Ya, ya lewa maka si kali aku ingisio mai watole afiafi le nimu tatu noanga tatu faso I upu pen fatona rila o Upu Sā ma Upu Māsoā o vulgar words and bad words so fi faso la na vatula se manatuan rila fa pea la fumai natu ani me tote fi tata no ai sa la ia faso atu ai malo soy fu leuso malo soy fu ma alo vai leuso le sa pai mai kom fainga ai ole ka ku karunga ama ngasto ya mangisi fo yo mai mo mai ni afi ho upu ya ka ku Upu Sā upu Sā e mo to te ala tangata fo ya le wa no le ma fo ya wingo upu ma ku ya la ia fa mai Sā ai I la ka mai lo ya po se me fo ina e po se o nga sa o mo mai se tasi vo te ma li ire atu sa no fa pea o le ngana sa mo ele se Upu Sā o le ngana sa mo ele ai se Upu Sā petai e yai Upu Māsoā so po upu mamafa mafa to ala ia pe a fa pertania ono o inale na mo wa tatou e ia se ia leanga o se upu wa I ava pe sa fa ngai na tatou ia so ia le me wa te ia o sa le me te ia o fa mai o Māsoā what is the reason ole mafu angala ona o fa ona wa au samo Christianity ona fa pela ia wa tapu upu ia ona fa pe mafa ai silafia ele se me la tapu fu upu o le ngana ona o ngana Samoa o le tatou tala fa sol pitolea a tatou ta ngofila fa sani si upu pe mata o tatou le ta ngofila masui le tatou tala fa sol pito fa taitaiga I ngana fa pertania tele upu ave ile no voice lo stasio upu tatu fa ngai no le bam onisi ole butt onisi ole bottom behind ole tushi ka oisi ole tushi io pe ta sa no vo uso e fa winga se tangata ia winga upu beta ele ai it is our language and ole ngana I lo fa sino mang mo te tali tono mafu angala na ile temile nei wale ma wa fa fainga tai ona man lama I tangata polincia le tonga ile Samoa il Hawaii wa fa fainga town that of so tai ona wa atu ia le au kolone ma o ya tatou le ngana tusi fa mai e ngatai I le tou ngana e sana sopo tou ngana nai e sana sopo tou ngana nai ngatai I matai tusi o matou avatua o le mafu angala na I lava tato walai ona mfai ona sui il tatou ngana ma le mfai ona tatou so ta I isi atunu ol polencia au tatou tas o le pelan fai atu I se temi o sola o le upu le fa ngai le palangi no foi le pe ona fol lau atu ai peta I le upu mamafa ai le upu mamafa ave I le no foi fa pertania tu lo e fa pea tu lo wala poto ya te long te lo te nai foi fina ngalo ni si va pe le ma fo ai le ngalo fa pertania le fa ngai la to te biuma o le as tu lo Hai lisi pe mata la ile ngana Samoa ele fa pe fo ya atato mafo fa yai ile no foi no se tulo ole muli se tulo ya male hai tina
Yeah, malolo. So thank you folks for tuning in. But kako fasolingia fiafi, it's about the Samoan language. O Upu Sā ma upu fa mai Sā ma Upu Māsoā. And as I was sharing earlier, e nganga Samoa le se Upu Sā na Upu Mamafa. And fa tamfaila fa Peritania. They're not prohibited or banned words. They are vulgar. They are vulgar. And so lela ye upule tulo. Ole ufa. Tulo. Leo foi si mai bo mai nisi foi to fine leo se upu eleanga. Ai pe tai o tato fa winga. O tato fa winga le upu on fa mai la ia. Ole upu Sā. Ole upu Sā. So o lo fa sola le nea fiafi. A fa pe o oe o se Samoa e te leo mamlama. O Samoa o lo e nofo pongi Sā. I le ngangana lea le upu ia fa mai ua Sā. Fa so mai a ele fia comment. Yep. Sau le message. Sau il messenger. Fa so mai a fia fesili. Fa ilo mai no manatu. E leo ia umantali. Ai a tato lafa manatu. E mwhai ona mo waisa mamla maanga. Ia le ngata o tato. A ole tupulanga lalava o Samoa. O lea olo o nau mai li ngangana Samoa. So this evening I want to share that the Samoan language does not have any curse words or bad words. They're only vulgar words. And in the English language you have vulgar words as well. So Samoans, don't be afraid to use these words, but understand the word before you use them. And the only way to understand them is to ask someone. Matua. Awato te vao whanau ia tō alum whanau I le a o ino ngangana. O na o le mea na le o tula I mai iei le whawhitau de peona iei Amerika. O le whaelo na langu. Aisea, le anga wa ia tātou mawhau le manatu e whapea o le lumanai manuia o le lumanai leo mo e tangata palalangi. Le manuia leo mo e tangata palalangi. Ai ngalo ia tātou. Ai o tangata palalangi I Samoa, le au koloni. O le lava ona whai malanga ia tangata Samoa, mai tamau Samoa le a matai polensia. O Samoa le na matai polensia o mai Marquesas, Tonga, o I Hawaii, o I lunga I Hawaii. O Samoa nga a makai. O lala mafuanga, o le mawhai ai e kanga ka Samoa e keiming e o mawhausia vaa e pe o aso ia. Ai kala wha asoro piku kanga ka sue o vaa ia mawhausia I Samoa, o oi I South America. E oi lunga I Amerika, o iei vaa ia mawhausia kanga ka Samoa. O whea lale ko mai la ea. O whea ko mai la ea. Le se mea leang o vao ia palangi. O vao ia palangi le mamlama. Ai a vaku ia ki o koulanga mamlama anga faulia. Mawhai mai, o upu ia e Sā. Hello, so Reggie. These words are banned. You shouldn't use these words. Why? I say, langai lo el tato fa sino manga in matato sota inga mai si atu nu Polinsia. Mai si atu nu Melansia. Mai si atu nu mai Kolonesia. Ole musule na ole tangata pai. Po tangata Europa. Ina ia tato au fatasi. Ai sili fa va tato ma fa tupu fe tanga I le ba tangata lan le Samoa le tangata ena le tangata uli le tangata mai Afrika mai sila vatunu ina ia mafai ona baoia le mele tupu nei Amerika lea le tu fa atasi o tangata lanu ina ia solo te I te se lo fai o langona na ia te ule ne fiafi o le tato talanoanga o le Upu Māsoā ma Upu Sā. Ma le mafuanga wa Sā ai ma mafuanga fa mai wa lem fai on to fa ngaina. Ona o le vaoia lea o tatou. I le tatou so ta I lea ma tatou so tangata. O le whaelonga lanu ali e. Pe on fai se solo uma vai. E leo se anga nukule na Samoa. It is not the Samoan culture to differentiate people by color. Leanga o tangata Samoa o tangata e o mai tangata uli. Tato tala whaasoro pito. Tato no mai fiti. Sa ili. La pizza pipo o feo mai ai. Sa ili yellow history. Yellow tala whaasoro pito. Ina mea na e o mai ai. Ma le mele o mai e temi nei. Wha pe feo na tupu.
Afa pera mamlam anga Samoa sa yaso ia. Why can we not do the same today? Because we have been deprived of that knowledge. We've been deprived of that knowledge. We've been deprived of that mentality that we are a strong people. But we have been fed a narrative that the lifestyle of the European man is the lifestyle that we need to strive to live in order to be better human beings. So le, se ngā mea. Abe whianga whai ngā valia. Kuro, ukere whai akula a mea o kākou vālea le ai. O mea valea le mea wāanga le o mai whai a kākou. O mai la wāanga wha valea kākou. Ma kākou vālea ia. Ma kākou vālea ia. O mafu angara nā e pei o na iei le manatu e fia. Whaia se i tūrau whapea. Leanga tele o Samoa e leo malamlama i mea lo tupu i Samoa. E whapena fwoi ia le to tele o Samoa e leo malamlama i le i whaalavlave le tupu. Le whaalavlave le ua. Tamu whaieli si Samoa e to i lalo le Samoa. E leo sanga nuu nā Samoa le mena o hao e tangata kolone. O lea. A whaapea la i eisi si whaiale fia malamlama i upu o te leo ta ua tunu upu tasi ala upu nana o whaiatu. O i whata ita ingala te i whaapea si o pelo i o Mea-Uli lea sole. O whea ngā alu le Mea-Uli saua o mailong Samoa. Le lau saua o mailong ia mako lang wha Samoa. Le ai. Iei na ia vai aso mawai. Na whai e whaatala noanga ale a whionga kamainga ia kupua. E whakakaula i le ier maloa maari koa. Le sa ave whaamelo wha sa whakau alo wha ngā ingu sila. I le vai kemi ngā mawai le sa loko ngā Samoa. Lea, ua a kua ngei ia le 5 walu kausanga Samoa, malo le folau, malo kauakai, manguia lau 5 walu, le au lia lau 5 walu kausanga o le sa olo tonga. Tuila, ua, le mwhai kako, sorry. Ya, ai peka, pero menga kalonga kuai. Inga ua au maila le, o kala e leanga iei le kala leanga wha o ngā e le whionga i kamaainga. O ke fia wha aso aku, leanga e wha maika ako o Upu Sā. Mai o kala le whionga i kamaainga. Le ia le al malo, le sa wha bea lofa e marikua i ngā i ngusila. Lea ngā wha aingoa, lea inga ua koe au mai, i o ia tango ave le pule i le ainga sa marikua e lau ke wha aingoa i ngai le ie. I le man mafuanga ona o le lātou wai ia tatau o le lātou ie. Ma lātou pua, o te le fia ia te le i pisinisi tangata la. E ala no le fia ia te le pisinisi tangata na. Lena iei le Upu Sā mo e le mānaia. O le ala upu lea, tulou, o le aitai vale. A whaapea la aitai vale o tangata i hai pisinisi le tangata o le ala meu whaasai. Le ala meu whaasai i tātou. Leanga e le māngai e ki ngai. Ki ngai parangi. Kako Samoa, nganga kau, ele ki ngā, ai pei whawhango whai ai, nganga whai ako, o le ka vale, whiki whai ai, whiki whai ai, le koe alu le whai, me lenga kau mwhai whai, ai le anga lau kau wha pele kako, le mea, kau whai kako, e whai mele whai Amerika, it's okay, okay, la wa, la ole okay, la ole okay, la ole vesi, le la kau whai iaku fo iale ia kako, le kako nganga, e ka ua rea o i kako whangau. Leanga i loa lako whaasingo manga. Leanga i leo la kōnkanga ka Amerika. I oi, whanau i Amerika. Maua sa lotonga. Maua i ale manuia. Ai leo ni tangata Amerika. O tangata Samoa. Oa, pa o Mea-Uli Samoa. I loa iku Samoa. I loa iku Mea-Uli. I loa isi iku. E ka ua ea Mea-Uli leanga e paunga mea ko kei loia. Fai uia kako kalonga i la fiafi ngai. Ia i skaka i e whamai e de, ele fai longa langua ka Samoa. We're not racist, we love everybody. Yeah. Fai akula kala le mei longa i le mole, fai longa langua Samoa. Se a fiafi sa mako. Koki pole umaloa lea uma. Sa mako e vai mo isko me ke mako. Mako eva.
o wala au mai ngira ki ngā makua a inga fo ia le i langa whangau e oku i kongtale. Wala au mai lalo mkue le oku la vanga. Mai kala lo makua. Oh mai, ko ke ewa i ngā ma ngā ma koko, ko ke ewa i ngā ma ngā kurau, ko Mea-Uli. Soli. Oh man, soli. Fa au lo makue po le va ai. O lo makue po, e kau aso. A o leo va mai lo makua ko Mea-Uli. How is that derogatory? How is a ko Mea-Uli kurau derogatory? Leanga e uri. Anga se kurau, anga se komo pai pae le apa inga po se komo inga kurau. Ai leanga kurau, o le ko Mea-Uli. E loi foi la inga. O ye lo se manga ye se me ai uri. Ah. Awa la tau te tau mawhai fo ia lea e uso ya kele angu e sa wai lo kangaka pe lo sidia le uso ya stone ya ai le anga o le ngu le ngo lo malai lo ya kangaka pa ya kangaka ngu nga e pe ke o mo kangaka le fa lo kale ka vaya e kama le so le fa lo kala fo mo len ka fai ia wangalo foi la fingi masalo o ko maka ngo ko lo la ia yang fa umakula isi kam kemi kala le ngo le e kala ngo aku fu ala aka mai foi so ko fa pe yang o ko ngai manga il ko maka ala mali mai foi maka si maka ainga okay o fo le mali o okay o fo le mali o maka e maka ia so uma ia i Samoa ele le Mea-Uli ele yang ale ya so le ya on me ale sango mai lus ele se ele ole o ka kum ka ura via fin ngai ole o Upu Sā o Upu Māsoā Upu Sā ya le la ka ku o in mele e fa ai o ka ko kala ngai ya fia ya male fa mangaku kaiau tomorrow you will hi Tasi ya sorry fa ya ma hai ka malo le ngayo ai uso ngayo ai ngaya le fko ma ko kala ngoa le kalo fa hi guys ya kaiau ka kala ngoa mele ku pui o i oifia ku kuila e pei o ngi fa nga friend fo ya nga ka mai ki fai ya o le sia vanga for you're not my friend. I'm not going to be your friend. You're not my friend anymore. Me ngale ku pun malo kuila. O la ku poi. O lolo ko vanga. Le fiong ya le fiong at ko vanga ya lolo. Molinga. Ya le fiong at plus king o le singake. La ku smel le fiong le fonga fikalai. O hi William. Ya langa le mai ya hi. O le of kushela vanga le o le la wo friend le vanga le against le kovanga kushime le vanga kovanga le ma ko sa ngi vai stimulus nga mai mai kovanga le ili man o le mo se ki ngaka ya au ka ko lo mo fengo ka ko me o e alang se ki ngaka ya le ngalo mo la wo fa luanga mo ka ya fi o le task force le ki o foi la ya ka ko kalongo ya ki di kayao ka ko kalongo aki di kayao fa so ili bangaku ili mbele ku fanga le vai aku le kei file issue ngai nga o ngau mai mele le mai mahua ai fa ngala o mawal belele anga ngara isa na ku so ngau mai le belele o ngau mai le belele fa mai ya o belele le mo anga ngai le piki kanga tu alanga sa ko morba ka ku kalo mai ka o menga mangu ke lenga le fiafi ya mangkua alo fa le kasi ele fa perla fa ya kwa o alu oe koso ko lo neipa le ai alo fa lo neipa o ke lo fa lo ko lua mangu po love you guys.